3, 2, 1, jupp. Okay. Ech sinn och e Schéierchen. Okay. Ja, ech hu meng Mie mol erëm gehuel. Geet jo awer och. Wéi soss den Tempo mir erop ass. Bon, wat fänke mer un? Géi mol eng Kéier Staubtrockene Ruine probéiere fir den Ufank. Staubtrockene Ruine? Jo, jo. Ech wëll eng Kéier kucken. Wéi eng Streck ass dat? Éischt Etapp, éischt Etapp, véiert Metz. Streck ass et. Knochentrockene Dünen. Ah, Steinblock-Ruine! Wat hat ech gesot? Ah, Staubtrockene Ruine. Ah, nee, pff, das, das, das too late. Huet lo schon Angscht man. War en Test, just kidding. Dat hat nach gefeelt, dat alleguer iergend eng random gewielt hätt, so, jo, das, Also, äh, ja, okay. dat Spill, wéi laang ass et eraus? Du, nächstes Jahr siehst du einfach Das, das, Kokosmoll. das, das lo en halleft Joer, gell? Schon? Ah jo. Geschwënn. Nee. Enn des Mounts. Abrëll ass et rauskomm. Ma ja, 04, mir si lo 10. Enn des Mounts Ah ass jo. en halleft Joer. Zäit. Décken E-Sport. Zäit leeft. Oliver, du gëss al. Jo. Oh Gott. Awer net besser. Okay, never mind. Gesondheet. Ah Gott. Wat war dat erëm fir en Ufank? Geséich dat richteg, Erik, ass déi eenzeg Hoffnung nach eescht dofir. Mhm. Wann ech net gereddet ginn, dann fuck An Team Rape. gouf Äh, erop ech gesinn gekickt. lo geschwënn. Sorry, ech hu geduecht, wär de Russ. Äh, Lol, zwar Team Rape sech géigesäiteg, nix gesot. Fannen ech gutt. Ja. Wär de Win am Call. Ah, et ass esou een Quatsch, Dude, gell. Oh, Joy erëm hei. Ah, ah, ech hat geduecht, ech gi gerappt. Komm, lad ech hunn Dodges. Ah. Ja, déi rout geet och nach laanscht. Okay. Ech hoffen, ech hunn net getraff. Krut ech. What? Okay, dat war eng Feierblumm. Deen hannert mer hat Feierblumm. Bah, dat ass chaotesch. Just den Oh, éischten. ech huelen Shortcut lo. Ah, Mauer. Oh. Red war net vu mir. Dat ass e bësse laggy, mee bon. Ja, nee, mee ech soen. Pass op Hunger op. Ah, fuck. Ah, ech hat scho bal gemengt. Ech hunn e Schock. Ah! Wann ech vum Team am Red ginn. Bon, maach. Elo. Si ufänken mat fléien. Lo. Ah, dat ass spéit. Hat hat nach probéiert dat den Oliver an ech och nach Këschte kréie fir no vir ze kommen. Ah shit. Ah, do hunn si se krut. Domat eng Top 3. Oder bass du nach Drëtte ginn, Oliver? Nee, Véierten. Ech gouf nach iergendwéi iwwerholl. Deen war sech an mir hätten och keng Dodges méi krut. Also et war mega knapp. Awer et war och déi Red Shell do, ech hat nach Goldschrumm, dat huet mech och den gerippt. Kënnt deen eng schéisse kënnt super emol sou laang gefuer. Ech sinn bal an der Mëtt gefuer, ech weess net vu wou s du do komm bass. Deen jo dee war och genau wéi s du do och duerch d'Mëtt komm. Jo, Ech war do, ech war ënner Waasser. Froen ech mech, also normalerweis fiers de säitlech oder an der Mëtt. Nee ech si jo erofgefall do. Okay. Soss wär ech net am Waasser. Äh, wéi eng? Fuck, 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 fuck. Geet se an Yoshi Äh, Püss. Oder dei. Ja, gut. Okay. Mm, oh Gott. Lass. Ja, bon, si sinn eisen äh, Division-Niveau, ne, wahrscheinlech och, ne, dat muss de... Wat leeft? Si sinn eisen Divisiounsniveau. Ah, ja. Do kënnt Dir iech och e bësse schonn aspillen. Team Netherlands, ech kann nach ëmmer net. Mann. Hate mer gemengt mer giffen Nation Branding maachen. Autsch. What the Ah, rip. Awer sinn hannert der Red. Komm, mir goen se Posten. Oh, Mann. Wollt e Ceiling Shot maachen. Ja, ja. Ja. Ech komm mat engem Schroom. Dat ass nach ee mat engem Schroom do. Oh. Schon nach e Bumerang. Okay, muss probéieren déi lo ze kréien. Ee krut ech. Schön Doppelwürfel. Ech fuer säitlech, da kanns probéieren. Äh, nee, ech komm net drun. Awer schon en äh, sinn ech domm? Ah, putain, man, nee. Dat war och erëm sou en domme Kack. Wat eng Red Shell oder wéi? Ma ja, mee heiansdo funktionéiert et, dass et do laanscht geet, sou richteg komesch. Dat geet da bei deenen aneren, mee bei mir net. Ah. Ech Blue Shell kënnt lo. Ja, muss fort. Ja. Schéi Bomm. Nice. Ah. Hie kritt nach den Doppel. Ja, GG, déi Banann huet mech ëmbruecht. Oh, sinn nach zwee ginn. Ja, si sinn nach ëmmer hannendrun, well eben déi Banann do. Vu weem oder? Na, Tréppelbanannen. Ah, Mann. Blue war gutt, hätt net vill gefeelt, den hätt ech esouguer nach krut, wann ech net do direkt Bananne krut hätt oder sou. Na, fir de Joé beschuet. Äh, wéi eng? GC Archipus. Ey, bon, Völrech, ah. dass ëmmer just een, dee vläit méi fort zählt, de Rescht hänkt awer beieneen. Mm. Wann s bedenks, wann de, den äh, Chris derbäi wier oder de Gilles herno, déi halt vier ein ze wegschwëmmen duerch den Time Trial. Wen hast du do? Äh, okay. Ah, ween huet vun hinnen net? Ah. Ähm. Nee, et ass einfach de Mi gewissen. Sécher? Oder ob et Mi gewiss huet, keine Ahnung. Mee et war keen Däitsche matgefuer. Ech wosst net, dass een de Fändel och weess. Nee, dat ass RIP. Huet ee vun iech d'Astellunge geännert, oder? Nee, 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 nee. Hues du se, Oliver, dann nach op net privat alles? Mee mir si jo zu 8, ne? Mee ech hu guer keen a menger Nee, Frëndesliste dat do ass, deen. déi do sinn nach random gejoint vläit, ne? Ah sou, oh lol. Also ech hunn sou wéi ëmmer alles. Keng Ahnung. Ka vun hinne sinn dann. Ah, Dierf ech kaum. Do ass iech e random Dude aus den WWs vun iech och oder sou. Dir musst och beste Freunde alles un hunn. Wann engem an engem Match wär mer elo Also ech hu beste Freunde un. Ech hunn extra fir d'Splatoon Night hat ech alles beste Freunde gemaach déi matgespillt hunn. Ah wéi domm ech ëmmer sinn. Fuck. Wien ass Nummer 2? Hat och noch däi Bumerang oder wéi? Oliver? Nee. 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 Setz de Bild an. Oh. Loa. Dat da elo hier? Wësse si Bescheed oder wat? Anscheinend net. Lul. Oh, ich Boah, krut vun mir ich ass krut net drop. Disconnect och. GG. Äh. Net dass och keen elo erëm ophëlt, dat heescht déi do Partie. Ja, och Disconnect. Ech hu réischt eent Null mat dem. Gitt eng Kéier bäi Ashta, also bäi är Kollegen a letzte Mitspieler. Äh, ah wou am Spill oder? Am Spill, ja. Ech hunn eent Null. Ja, Eric? Ah, wéi op dech? Nee, nee, du gees dat Loa Eent Null. Eent Null. Ah, okay. Eent Null. Wou ass dat Loa? Eent Null. Gewonn. Wow. Soll ech Screenshot man oder Nee, nee, dat ass okay. Okay. Ass et vun hinne erakomm? Meng Dinger sinn zou, also bei mir Bei mir och. Gouf mal komm, das ist zou. Dat mat zwou Coursse recht, ne? Äh, jo, Steinblockruine an magesch Na, direkt missen zoumaachen, den huet dat net gecheckt. Ech hu wierklech och just hien als beste Freund an alt déi aus dem Teil Dingens, mä wéi gesot mat Brian, Lol, Teil Mike hunn ech net als beste Freund, dee brauch ech souwisou och net, spillt jo och ni. War just elo eng Kéier fir d'Splatoon halt, wou e matgespillt huet, ne. Stoen erëm. Ja, bon, et ass wierklech wann ee Belsch joint, da mengs d'Insta ee vun eis, well d'Spill kuckt jo wierklech och déi am noosten ze ze kréien erëm. Mat den IPs oder wéi ass déi Geschicht, ne? Dofir fënns de bal keng Mhm, ja. Japaner Splatoon. Wéi Genau, genau. Da sich déi noosten äh, IPen halt. Moment. Dumm. Huet nach puer Strategie-Tipps vum Coach. Vu wiem? Vum Coach. Ok, Reaper. Mer gesot wéi mer gewannen an jo genau de Reaper ass bei mer. Reaper is loading. Ja, mir haten nach den Daniel oder nee den Dan Dennis, Yannis, Yannick oder wéi huet dee geheescht vun der Night. Deen hat sech nach interesséiert fir kompetitiv Mario Kart matzespillen, mee ech hunn em de Video just verlinkt vun eis, ech weess net op en. Wat fir een? Géint Japan? Nee, dee leschte wou mer eng Kéier och gewonn haten. Bëssen, bëssen Ego erausspille loosse wëll ech en och eng Kéier, wa mer schonn oft genuch verléieren. Please. Sou, wéi war elo déi Loa hire Problem? Keng Ahnung. Ah. Vun eis jo mol net. An se mécht 12 Courssen, ok. Oh, ok. Ech huelen erëm jo och just Piste. Oh what? Wéi war vun der leschte Müll haut? Der Sprongschanz hat nach eng Banann. Yes, ech hunn e Bou op 6. Kann ech asetzen? Ja, ech hu keen Item méi. Oliver, du? Nee. Kanns. Komm, eng Bild muss zu vill kommen. Nice, was du auch immer gemacht hast mit dem engen. Oh, déi Bomm. Wars du dat? Nee, nee, dat war hien. Ja. Si wéi nächste ja. wieder komm. Äh, Sinn éischten. Nice. Nice. Oh, der Platz ass safe, Ben. Een ass an eng Banann gerannt nach, si lo 3. Nice. Ah, net 3 Zweete Greens. kritt Okay, eng, net. eng Red Nunchnuss. Ah, ech fale erof, ech wär souwisou lo getraff ginn. Ja, d'Banann läit nach ëmmer do. Bass du Der hänke Sprongschanz. bliwwen, oder? Ah, nee, du bass jo gefuer. Nee, ech si Hun ofgeschoss eng ginn. Blo, also kuck, dass du deng eent häls. Mat Oliver, ne? Ja, ja, ech sinn zimmlech wäit. Also den zweeten ass jo deen. Oh Gott, déi Green Shell, Ja. Erik. Oh Gott. Ah, putain, Mann. Schéissen se elo, dann kritt Okay, sinn dran. Nächsten, oder? Dat geet och net méi duer. Bon, mir hunn der Bottom 3 wahrscheinlech. Oh. Ah, nice Course vun dir Ech muss- vielleicht. Äh, keine Ahnung. Ech muss komplett op d'Säit vun der Schëpp mat de Queesäiten erofgeholl. Du hungs déi ganz Course och hanne jo. Ja, schon komplett corrupt. Piste muss ich mir opspillen. Dann Lea doch schreiwen. Mir si lo an der véierter Course oder hu mer. Géif wahrscheinlech der puer méi gefuer. Ja, et ass och d'Regel Okay. an der MKU, dass de der méi solls fueren. Also wann een ënnerbrécht, dann ass et ass gedo. Hues du muer den Owend géint. Na, dann ass mer och dobäi fir den een Zousazmatch géint déi géint das Team ne. Äh, Rocket League. Ja, et ass mir ebe wichteg awer, datt mer do eng Kéier och déi nei ënnert d'Lupp huelen, well mer jo do ëmmer e bëssen ahnungslos sinn ne. Ah, sorry, ech mengen ech hunn dech do eragepusht an. Ne, ech gouf grad, äh, also ech gouf och grad eragepusht. Ja, mir hunn Top Bottom 4 oder was de Joie do. Dat sinn neie Drëtten. Ja, da knupps de mech an den Auto eran. Ah. Muss man, muss man dru schaffen, well mir verléieren do komplett ëmmer d'Schlappen. Die ganze oh. Zeit an die fucking Auto knuppeln. Hat een sinn die Feierprouf nicht geschwatzt? Ja, natürlich treffen sie das schon. Na, sie wie gesagt viel Zannen dafür. Äh, wien ass siwenten? Ah, okay. Ah, ech si siwenten. Ech gi op Schanz. De Mexikaner do op Trab halen. Mat der Dräierwärts, Erik. Was mat der Dräierwärts? Dräierwärts hannert der. Ah, okay. Soll ech méi lues maachen? Oh, da ech de Stär, ignoréieren se mech. Schéissen se elo nach. Oh Gott. Oh nee. Geet awer nach eng. Ja, mäi Stär war fort. Sorry. Lass ech. Pass op, ech kommen da mat Bullet Bill, si mëtteg. Hat se an eng blo Schell op 3, déi Luxusproblemer. Direkt. Awer dat hu se verdéngt gewonn. Wéi gesot, déi Streck geet mëttlerweil ëmmer schif ass. Mussen onbedéngt eppes maachen. Well de Feeler ass, mir fueren op d'mannst eng Kéier an den Auto an dat kanns de der net erlaben. A wann sech den DJ Thiago awer nach eemol mellt, dann geien ech se och äiskal raus, ne? Oh. Ech hat jetzt op gewusst bëssi Erik. Nee, nee. Ja. Oh, du warst jo och net éischten do. Nee, nee. Mhm. Pass op, du kriss en Schell. Ah. Lel. Ist ja auch obvious, dass du Dreier Greens da kriegst am Platz Mhm. zählt zu oder? Ja. Setzen wir Stell an, hei Joanna. Ja, setze noch an. Schon eng Blue Shell zum Schluss. Ja, die muss den instant scheiß, weil sonst kommt den am un. Äh, sind nach Bullebill. Ah, fuck, sorry, Joel. Nee, nee, si am Stär gewiescht. Ass am Stär, mä bon, ass verdéngten Top 3. Ah. Äh, ween? Ech hu mol grossen Drachen nach ageholl fir och ze testen. Sou, sou, d'Resultat ass schonn giess, da kënne mer nach Experimenter viru probéieren. Wat? Ass den DLC confirmed oder wat ass dat do? Vu Mario Kart? Nee, Rocket League. Nee, Rocket League. DLC? Ja, Mhm. Fast and Furious. Ah, vun den Auto. Mhm. Zwee Stéck. Oh, den, äh, den Nissan Skyline. Bon, ech gëtt herno gekuckt. Nee, wéi leet dat ëmmer of? Sinn dat Sponsor-DLCs oder wéi Kontrakter? Ja, Universal huet eng Partnerschaft mat Psyonix. Dofir war jo och deen Turnéier do. Also si huelen sech halt d'Rechter de op de Fernseher ze bréngen an am Géigenzuch kréit Rocket League halt gäil Autoen. Banane oppassen lénks. Ah fuck, hä? Ah, mee et ass jo sou obvious, dat hätt ech dann nach gesandwiched, wann mir géif erëm kee vir ass. Ah, lo ass et Top 4. Ah, ech wäert schon mat der Planz kréien. Oh. Kréien ech 3 Red Shells, bitte? Déi eng Banann ass elo fort. Blue Bob 5, why not? Blue Shell, okay. Ech setze Stern. Jo. Na, also jetzt wie man dann op 4. Nach e Stär. Erik sei och eng schon Gott du wol Kéier geholl nach. Ee Schrom geklaut. Wow. Nee. Oh, schöne Top 4 hat nach eins gekillt. Weil se an de Potte do geknüpft ass. Okay. De Kiba Omega Wolf spillt och de ganz Zäit schon Destiny, ass mer opgefall. Gott, ech muss néitschen. Gesondheet. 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 Sorry. Merci. Ah, dowéinst verléiere mer och net. Chapeau. So. Hm. Ah, ass jo sou kloer gewiescht. Dat war alles sou äh, predictable. Ah. Nee Mann, wéi klappt mir da meng Shrooms? Mhm. Ass ee vun hinne fort, ass een och mat mer instant. Pass op, Oliver, ech komme Bild langscht. Ups. Ich wollt nach, do war net vill Plaz. Ah, has den do lo krut mat der Planz instant? Ech hunn e krut. Nee, Also nee, bei hues, mir hunn ech hues, en. hues de net krut. Ja. Ah, an déi Banannen, aua. Ah, et war de Spam. Ja. Setze Bild an. Wo bist du, Erik? Yes. Wéi datt een op 3 Stär hat. Läit net un den Items, dat déi einfach wechzéien. Mm -mm. Vill fueren an och Time Trial an dat ass de Problem dee mir hunn. Sure, GBA Mario Piste. Äh, wéi eng, pardon? GBA Maris Piste. Ah. Wo hunn déi zwee sech gemellt? Eeleften Oktober schonn? Oh. What? Wat ass dat mat der Rocket League Switch? Déi Demo ass déi just erëm do an an Déi ass nëmmen an New York. Ah, hätt ech Ah. exklusiv. Dat se dach aneschters maachen. Ah, d'Leit sinn op Twitter mega pissed gewiescht. Ja. Mä ech mengen wierklech, wann se elo méi wéi 20 Euro d'Versioun op der Switch ass, weess ech net, ob ech mer se zouen. Dat ass dat ass Microsoft, déi probéieren Nintendo auszequetschen, wou et geet. Ja. Déi neu. Ech hunn et elo zweemol fir Minecraft gemaach, wou ech och elo Ja. op der Switch, mee bon, weess jo ni wéi dat puer Joer erëm ausgesäit. Oh. Wow. Bass du do getraff ginn? Ech si sou getraff ginn, dass ech rofgefall si während. Ähm, ech hat Sou Bu. kloer. Lol. Ah, Ganz ech kurz verginn. virem gewiescht, gell? Sou eng eege Green Shell, déi sech eraushëlt. Mann, dat hat mech sou ausernee geholl. Partystraße? Uh. Mäi Gott. Orange giff déi rout ass, ah, déi rout ass futti gaangen. Als ob. Ah, Reprel. Nee. Also nicht not keng Hut méi. Setzen de Bo an op 6. Ass jo erëm esou kloer, ech kréien, ah, dat ass ze teier, Ah. wat? Kriss och nach eng Offshore, ja. Komm 3 Schwumms. Ah, Goldschmidt. Ech misst nach een 410 kruten. Ja, ja, nice. Nee, ech verstinn net, nee. Ne, se si laanscht geschrunnt an nee war erëm safe fir. Jo. War et net. Ech hat de virun ofgeschoss an dann ass richteg no hannert der Linn stoe bliwwen. Ech hör wieder So, ech hu Cooper Großstadtfieber geholl, ass jo direkt donieft. Okay. Egal. Ech sinn. Hm? No comment. PC oder wat? Nee. Ja. Wat? Erik, schoss mech Angscht. Dat bréngt näischt, de Ben ass déi nächst. Ja, nee, ech. Oh. Respekt ass bei mir. Not stär. Ah, fuck. Ah, weess de, wien se ofkritt. Wat ass mat iech zwee lass, Joé? Oh, geraped, ey. Mir streiden si op déi lescht Plaz, so. Boah, ech hunn dat enk mat de Feierblumm nach Ja, ausenaner. nice, nice. A fünfte bleiwen. Bon, ich bin mal weg. Ich komm mat de Bill. Ah, ech kréien eng Blueschell. Soss 3, 4 just erreechen iert op du ass ëmmer déi marschéiert duerch. De Picasso an de Chaos sinn eben och déi éischt Ekipp vun hinnen, dat mécht mer Suergen. Äh, Wipfelweg wollte mer och nach huelen, ne? Is. Wat fir eng? Wilder Wipfelweg. Ah. Ass iech opgefall, dass ech iergendwéi ni matkréie wéi eng Streck? Ja. Ech verstinn net wéi. Bedenks hat ech mer deemools nach Méi gemaat fir déi Strecken all opzezielen fir d'Membere gell. Wou mer den Ranking ufanks gemaach haten ne. Oh wierklech? Ass gouf schon gehalen. Was geschitt? Jo, ech sinn do op der Säit e bësse méi widderkomm wéi soss an sinn domat erofgefuer, obwuel et normal duergaang wier. Hm. Ech gesinn Top 3 hunn si dann do, oder wat ass et? Nee, Top Top 2. 2. Klar kënnt eng Bomm op de siwenten, voilà, ass getraff. Nice. Dat war Chance. Ah, da war Chance, mengen ech. Jo. Oh. Off. Oh Gott. Ja, stresseg. Ech kréien och. Weg mit dir. Nice, schon se ofge. Schön. Wat? Kuckt iech mat, wann der Ah, 3 der war Reds och. kritt eens ze ginn. Ech specks beim elo Green Shells hei. Lol, en ass getroff ginn. Nice. Huet och keng Hope méi elo, mä bon, ech sinn dout. Mol kucken déi Top 2 duerchzefueren. Setze Bo op 7 an. Ja. Oh, ween huet da lo Bu agesat? An ech ginn nach gewatt, jo, vum Eric erëm, top. Nee, dat war ech net. War dann een, deen unsichtbar war. Ja, deen huet d'Schrummse mir geklaut. Wéi soll dat da erëm goen? Eh bon. Gouf schon eng nei gesot oder? Ech muss dat lo froen. Putain, wa. Oh Mann. Du eng Fir. Vulkangrollen, Alter. Pff. Ehrlech lo? Yeah. Okay. Gouf dat scho gesot oder verarscht der mech? Nee, et gouf net gesot. Et gouf näischt gesot. Okay. Bon, diskutéiers du um 11 mam Serge? Ech krut scho eng SMS vun him déi iwwer dass Punkt 10. Oh, et hien dech. Ah, okay. Ja, ech soen him wat wat leeft an. Dat mer et eben elo de Samsden mam Kev awer eng Kéier probéieren an dat dee Link alles gratis ass wat de eroflueden muss, muss just dee richtegen Déngens do klicken. Wéi vill kascht dat Spill am Store iwwerhaapt? 2 Euro. Ja, 2 Euro ass et. Oh, dat ass jo guer näischt. Wéi sou ee Spill, déi ech scho gesinn hunn, ass wierklech zwar gutt gemaach am Fong. Muss de Bingo blind spillen, da gëtt 22. Hä? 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 Ziel mal. Seng Connection gutt ass. Fir ze streamen vläicht net, mee ophuele geet. Déi eng kënnen net streamen, déi aner Net ophuelen. hu kee gudde Computer fir opze. Kéint wahrscheinlech souguer ophuelen, mee ech hu keen Opnahmeprogramm. OBS ass do gedownloadet. A wat soll ech ophuelen, wann ech géif? Ech hat Buhu. Mat wat? Nee, wat? E Spill vun 2 Euro. Ähm, gesinn ech sou aus? Anscheinend gesinn ech sou aus, datt ech egal wéi den Topert huet, dee bei all Projet elo muss erëm dobäi sinn. Sinn ech frou, datt dat Sorry. Spill 20 Level just huet, datt ech net 3 Joer mat dem Kaff do sëtzen. 120 Stären. Ech komme mat Bullet Bill. Yes. Hat nach eng Blue Shell. Blue Jo. and Yellow. Ah, komm bitte gëff mir gutt Items, merci. Pinguinspill, ey. Kréien nach e Bill. Wow. Hat kritt e Boo. Ah, ech krut meng 3 Rats geklaut. Méi wat? Ah, du wars méi séier wéi ech an ech hat Biller. Wat has du? Goldschung oder wat? Oder wars du nach Ja, Gold. Rom. Sinn dann awer nach nice widder d'Mauer gefuer. Ich hab's gesehen. Säit no cancelled aus. Huet e mer geschriwwen. Ja, war lescht Course. No. Da kënnt de Disconnect oder wéi? Dee ass esou vill fun elo. Ja, Racer cancelled out. It's just for fun. Gëtt kee for fun, Joey. Wou liefs du? Ey. Nëmme Pass op, for den- glory. Si maachen, mir maachen déi zwou lescht Courssen och nach. Spaass all Ëpp. Kann jo just bäigewannen, dat mer gutt sinn am Spill. Okay. Gott. Mhm. Oh. Ah, déi Banann. Boah, ech hunn eng Red fir him seng ze cancelen, da bleiws nach zwee. Oh. Vill Spaass mat menger Mënz. GG, Top 3, oder? Nee, ma Oh also. Gott, erëm sou. Mol kucke, vläit kënne mer nach. Bah, never mind. Naja, ech si jo net méi de Martin, dee vir ass. Nee. Boah, een Dat huet 3, mech gekillt. Zielt jo souwisou am Fong net méi. Ech klacken awer alles manéier an esou. Scheiss op déi zweet Course. Gëtt hien Éischte, Mann. Putain. Geet der sech nach een MVP CL sichen. Ey, den CW ass riwwer, et Zäit sech unzestrengen. Genau wéi a Rocket League. Kaum bass de aus dem Ranked-Modus raus ass Ranch fällig. Ey, wat ass dee esou? Et ass wierklech, ech weess et net wie war. Ah. Ech wär fir Cheeseland. Wie de wëlls. Käse Doritos Land. Fir den Cheese. Ech setzen nach eng Email fir de Monet op wou ech froen wéi dat mat den aner Videoen elo iwwerhaapt gehandhabt gëtt ne déi 4 déi mer jo scho geschéckt hunn. Jo. An ob mer déi weider Videoen och bei hinne sollen dann do eropsetzen an déi fir Post TV ouni Reklamm sinn oder mat, déi wahrscheinlech ouni, géif ech awer soen. Oder mussen déi mat sinn? Ech weess et net. Ech hu keng Ahnung. Bon, ech stellen eben déi Froen, banal Froen. Si Viraussetzung ass nëmmen am Ufank vum net dauernd iergendwou raklatschen an 10 Minutten oder sou. Nee, Kackpou. Soll ech dat och eben froen, dat dat just am Ufank eng Kéier soll gemaach ginn? Jo, fro mol ob de Banner nëmmen am Ufank muss kommen. Ech schécken ass eben nach privat elo virun 11 fäerdeg déi opgestallt hunn op Däitsch geet jo fix. LOL. Wat ass Joé? Kommt iergend sou random Queen erëm op mech. Da ginn aneren. Ech kann schon denken vu wem et war. Eng eegen. Ey. Nee, et war meng eegen. Mee si mat sech selwer. Was geschitt? Backsniper oder wat? Ja. Lol. Crazy 8 Miau. Es spam e bëssen. Ah, ech klacken eng Kou an d'Luut. Oh mein Gott. Aller Ah, komm, Bäizi. Ah, hey, hallo, hallo. Bu Bäizi, Mu Bäizi. Voilà, dech hunn ech och gär. Cool. Sou gesi Kei aus. Dat war de Video. Merci fir d'Kucken, Dir sténkt alleguerten. Ah. Dat ass souwisou net méi all. Nuecht. Ja, gutt Nuecht. Na. Lel.